Mae'n braf iawn bach i'r cyfle i gael sgwrs efo Prif Weithredwr Cymdeithas Amaethyddol Frenhinol Cymru sy'n arwain y tîm yma hyn efo'r gweithgareddau yma yn y ffair Rhys Jones. Ti'n edrych yn weddol dawel? Weddol hamddenol ydyn, ni wedi cyrraedd y pronawn ola sy'n hyfryd o beth. Wrth gwrs, mae wedi bod yn dau ddwrnod hynod o brysur, llwyth o bethau'n digwydd yma, a mae yna dorfa, mae yna milodd ar filodd wedi bod yma yn ystod ddoe a heddi, sy'n wych i weld o bob oedran. Plant ysgolion wedi bod yma dros 2,500 o ddisgyblion ledled Cymru i fwynhau'r arlwy a dysgu am bwyd ar gadwyn. Mae'n weledigaeth bwysig i chi fel cymdeithas. Oedd e'n bwysig iawn. Mi nath pwyllgor Ffair benderfynu rhyw 2 blynedd yn ôl bod ni'n mynd i agor y gatiau a creu strwythur o amgylch yr offer addysgiadol. Felly mae yna mynediad am ddim i blant ysgol. Mae rhaid yr ysgolion gofrestru mlaen llaw wrth gwrs, a wedyn mae yna amryw o sesiynau, gweithdai a'r thema leni o ein bwyd sy'n addas iawn wrth gwrs. Ond mae raglen wedi tyfu mewn poblogrwydd ac fi'n credu bod y plant yn joio a hefyd bod yr athrawon yn joio dod yma hefyd. Be ydy'r heriau chi fel tîm wrth drefnu digwyddiad fel hyn? Wel, wrth gwrs, ni ddim reoli'r tywydd, ond ni wedi cael tywydd. Mae wedi bod yn iawn? Mae wedi bod yn wych yn dweud. Wrth gwrs, mae trefnu digwyddiad yn adeg yma'r flwyddyn. Mae yna bob math o bethau anusgwyl ar ddigwydd yn ystod y flwyddyn. Mae wedi gwynebu heriau megis Clefydon. Yn anffodus, does dim sioe ddefednod yma, achos sefyllfa ffliwadar. Nôl yn yr haf, oedd y sefyllfa tafod glas, wrth gwrs, yn dipyn o herydd ni. Diolch byth, mae hynny wedi lleihau, mae'r reolau wedi cael ei llacio, felly mae'r ddangoswyr ledled Prydain wedi gallu dod i'r Ffair a ffantastig o weld y niferoedd, yna gwartheg, y defaid, y moch a'r neuadd garcas yn llawn dop, felly mae'n dda bod pawb wedi cael cyfle i ddod yma. Ond fel ddathoch chi sôn ar y dechrau, y tîm yw popeth yn dyfe. Mae yna dîm o staff arbennig yn y swyddfa, ar y stad, yn y gymdeithas, a mae yna fyddin o wirfoddolwyr sy'n glanio yma a wneud y holl le yn dod yn fyw. A di hynny ddim yn broblem, dwi'n siŵr nac di denu pobl i stiwardio ac yn y blaen yma? Ni'n lwcus, o'r teg, mae yna bobl sydd wedi bod yn helpu ni dros blynyddoedd, degawdau. Maen nhw'n gwybod tipyn fwy am y sioe na dwi fi dal yn dysgu. Ond maen nhw'n wych bod nhw'n dal yn cael yr apel, maen nhw'n joio, maen nhw'n cwdlan a ffrindiau. Mae'r lle'n bwysig iawn iddyn nhw. 4 mlynedd yn ôl i rwan, oedden ni'n sgwrsio, a honno oedd eich Ffair gyntaf chi wrth y lliw, yn mae'n anodd credu, mae'r blynyddoedd yn hedfan. Wrth gynllunio ymlaen, fedrwn ni weld newidiadau. Mae'n siŵr fach, da chi'n cynllunio'r sioe fawr yn barod yn dydach, mae'n siŵr gen i, ond beth am y Ffair Wel, mae'r cogs yn troi trwy amser yn meddwl, pa fath o syniadau elfennau newydd allan ni gyflwyno. 2 flynedd yn ôl, nathon ni gyflwyno'r gwledd, y pentre bwyd a diod eleni drwy weledigaeth Rhys, ein llys Gena, nathon ni gyflwyno'r pentre ceffylau gwedd a'r offer yni. Felly, ar un o'r pethau sy'n rhoi ychydig o her i ni mewn ffordd, yw'r ffaith bod yna gymaint o stondinau moyn dod yma, ni methu a cael nhw gyd fewn, felly mae yna rester aros dros gant o gwmnïau eisiau dod. So mae hwnna'n meddwl sut allwn ni ehangu felly, ymestyn y safle, cynnwys mwy ynddi, ond mae'r fformat traddodiadol, mae'r fformul ar Ffair yn gweithio, a ni moyn parchu hynny. Ond mae'r flwyddyn yn newid o safbwynt, mae gwyltrydd yn y gardd yn diflannu yn dydy o safbwynt yr amserlen. Odi, nath bwrdd y penderfyniad bod ni ddim yn parhau gyda'r digwyddiad yna, felly mae hwnna'n caniatáu ni roi fwy o adnoddau a ffocws ar y sioe fawr a'r Ffair a pwy wyr falle fydd yna gyfleoedd eraill i ddigwyddiadau newydd cael eu cynnal yma ar faes y sioe. I'r elfenna o'r sioe yna'n dod i'r ddwy arall tybed? Wel, as allwn ni ffitio nhw fewn, chwarae teg, ond mae'n broblem da i gael, mae yna gymaint o bethau, mae yna gymaint o frwdfrydedd, pawb moyn ychwanegu rhyw ddarnau newydd, rhyw gystadlaethau newydd, felly just sicrhau felly dewis yr elfennau gorau a creu rhywbeth sy'n mynd i fod yn boblogaidd. Wel, diolch am oedi i sgwrsio fo ni, a mae'r Ffair yma wedi bod yn bach yn wahanol, achos mae pethau fel hyn, y camerau teledu yma, wedi bod yn holl bresennol o dy safbwynt di. Odyn, war y teg, mae criw Cefn Glad i bod yn dilyn fi, sydd wedi cael rhyw bigion o gweld tu ôl y llenni o beth sydd, beth yw'n nghyfrifoldebau fi'n colli'n geiriau nawr ar ddiwedd prawn dydd mawrth. Cael rhyw golwg tu ôl y llenni, so mae'n gwych bod nhw'n bod yn dilyn. Ond maen nhw'n digwydd efo ti sbel? Do, nath nhw'n dilyn fi'n y sioe, maen nhw wedi bod gatre gyda ni Llandeilo, dilyn busnes Lisa Rai gyda diod, a dilyn y plant, a sioe Cwrt y Cadno nôl yn yr haf. So, gobeithio bod y cyfan mynd o fallan yn weddol bach o deidi. Gan i weld y cyfan dros y Nadolig felly. Wel, Nadolig llawen iawn, da ni'n cael deud Nadolig llawen ar ôl i'r Ffair orffan, dydyn ni. A diolch am y holl drefniadau. Diolch o galon, Nadolig llawen.